الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб цӀакъ кьадарил жамагӀат, нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе къваригӀаралдасан ккола, кагӀан къадарал чи Аллагьасдаса хӀинкъанагӀан жив лъугьулевлъи, Аллагьасул амруялда нахъвилълъине, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ай Аллагьас ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нагью гьабураб жоялдаса рикӀкӀалъизе. Нилъеда бихьула, гӀемерисел туннелалдасан улеб заманаялъ киназго машина бачула гӀодор биччан, щай гъозда лъалеб букӀиналъ радарал рукӀи, радарас ккунани жодода тӀад штраф лъулеб букӀиги, щай кисиниса гӀарац иялдаса хӀинкъун. Ва гьебго хӀал ккола чиясул гъоб радаразде гӀадинан жиндир игӀтикъад бужилъи Аллагьасдехун бугеб заманаялъ, инсанги лъугьула Аллагьасукьа хӀинкъаравлъун. Ва гьеб хӀинкъиялъ инсанасда тӀад гьабула Аллагьасукьа нече. Ва гьелъ Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго цогидалги асхӀабзаби жал баниялъур чурдулеб махалъгицин чурдуланила бецӀаб бакӀалда яги рахчун Аллагьасукьа нечун. Ва гьединанго гьелъ тӀад гьабула чи Аллагьасукьа хӀинкъи какилъ букӀа, цогидаб гьабулеб гӀамал-пишаялъулъ букӀа. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абухъе, какилъ цо чи жив вагъа-вачарулев вихьидал ракӀ хӀинкъун букӀараб анани, лугбиги хӀинкъиланила гъосулин абун. Ва гьелъ нилъеда лъазе ккола гьеб такъва абулеб жо, Аллагьасукьа хӀинкъи инсанасе гӀицӀго тӀохьдул цӀалун щоларевлъи. Ва инсанасе гьеб щвезе кканани, инсан вукӀизе ккола жинца жиндирго напсалда тӀад хӀалтӀи гьабулевлъун. ГӀелмуялъ инсанасе чӀухӀи кьола. ГӀелмуялъ инсанасе гӀамал кӀудулъи, вецци букӀи кьола. Гьел киналго тӀабигӀатал жиндилъа нахъеги русун, кинабго Аллагьасдалъун жиндие бачӀулевлъун, жинда живго лъазеги къварагӀанани, бихьизеги къварагӀанани, Аллагьасукьа хӀинкъизеги къварагӀанани, рес гьечӀо гьесие жинца радал бакъанида жиндирго напсалда тӀад хӀалтӀи гьабичӀого. Гьелъ нилъеда чанги рихьула, заман бачарал, церегӀанго Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамал, руччаби рукӀа гьел, бихьинал рукӀа гьел, жодор Аллагьасукьа хӀинкъи бугел, радакье рахъун жодоца Аллагьасе лагълъи гьабулел. Ва кӀараб куцалъ жодоца садакъа къулгьуялъе цогидаздаса жал нахъ кӀоларел, жододасан обществоялъе щибго зарал гьечӀел пайда гурунани, гьеб кинабго гьезие щвеялъе сабаблъун ккола, жал доб гьукъараб заманиялъ гӀарал рукӀигун цадахъ, жал гьитӀинго Аллагьасул фазлу-цӀубалдалъун Аллагьасул нухалде лъугьи, хӀакъикъиял устарзабазул тарбиялъулъе жал лъугьиги. ГӀашил тӀаса вукӀарав ккола ГӀалиханин абун цо кӀудияв мурид. НичӀир къватӀе щвараб заманиялъ гьесухъе зияраталъ ун рукӀана. Гъос абуна, живила ХӀусени МухӀаммад ГӀуриясул тарбиялъулъе лъугьараб заманаялъ, досдехун бугеб рукьул кутакалъ букьухъе устарасухъе ине домахалъ ресги гьечӀого букӀун гьукъараб заман букӀиналъ, жив улаанила дов гъагъалъ вукӀун. ГӀурисезда аскӀоб бугеб Шамильский районалъул росу, дова-дов вукӀун хъизан-дуяса йикӀиялъ, досул бечӀвараб жо бугин гъоб Шамильский районалдаса бачӀулеб гӀур абун гъоб гӀур бихьизе. Жиндайила кинабниги гьаракь Аллагь, Аллагьин гурого рагӀулароанила. Гьединаб хӀал букӀанила жиндир. Хадувила жив цинги совхозалъул магъил сторожлъун тедал, гьасул гӀакдадаги ахӀдезе кканила, доцоясул лъималаздеги ахӀдезе кканила, дагьдаккун жинидаса нахъе дованин абун. Сунца гъол гъодинаб даражаялде рахизарурал? Гьеб ккола жал Аллагьлъаялъул нухалде лъугьиналъ. Домахалъ устарзабиги лъагӀалида жаниб цо нуха гурони рихьулароан. Я рагӀулеб вагӀза-насихӀатги букӀулароан, амма Аллагьасе гьабулеб лагълъи бихьиназулги руччабазулги жакъа букьараздасаги къунчӀеб букӀичӀо. Чанги чӀужугӀадан йикӀана херай, чӀахӀиял чӀумал гӀемер Аллагь рехсеялъ чӀекӀун жал гӀисинал лъугьарал. Чанги гӀадан йикӀана жакъасеб къуялъ ругел гӀалимзабаздасаги абуниги, варагӀ бугеги, такъва бугеги Аллагьасукьа хӀинкъарай ва ретӀа-къаялъулъги жинца шаргӀияб нух цӀунарай. Гьеб киналдего чи щвезе кканани, рес букӀуларо чияс жиндиего хӀакъикъияв устар валайчӀого. Жакъасеб къуялъ бугеб балагь щиб бугеб? Бусурбабазул кинабниги рахъал абун. Гьеб ккола гӀемерисел бакӀазда хӀакъикъиял устарзаби гьечӀолъи ругин абулелги жодолъ шурутӀал-арканал тӀурачӀел рукӀи ва ругел бакӀазда ругел гӀадамаздаги къиммат гьабизе лъангутӀи, жакъа къуялъ дин биччаялъ ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммадлъун жодода гьел рихьи, Аллагьас Къуръаналда рехсухъе Маккаялъул агьлуялъул хӀакъалъулъ: «تراهم ينظرون إليك», дуда гьел рихьизе ругила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьулел, «وهم لا يبصرون», аз гъозда мун вихьичӀогойин абун. Гьеб ккола учузго нилъее щулеб букӀиналъ, къуйдаса къуйде нилъее гьелъул къиммат гӀодобе кколеб букӀи. Гьеб ккана сабаб, жакъа нилъее машгитал кьуниги, мадрасаби кьуниги, нилъеда гьелдасан пайда босизе лъангутӀи. Нилъеца дунявиял масалихӀал, диналда жанир ругел ругониги, дунявияб рахъалъ ругел ругониги, нилъеца иманалдасаги, исламалдасаги, ихсаналдасаги гӀемериса цере гьаризе байбихьи. Цинги дол цере аразе щвараб тӀадегӀанлъиги, гӀиззатги, кӀудулъиги Аллагьас нилъееги кьунгутӀи. Гьеб нилъеда лъазеги, жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Меседиласул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, хвезегӀан цеве хвалил унтиялъулъ жив вугев заманаялъ, ГӀали асхӀаб абун чи вукӀана гъосие хъулухъалъе чӀарав, чӀахӀиязда гьеб лъала, ФатӀимат абун хъизанги, Аллагьас жодор рухӀ алжан бакьулъ батаги. МагӀарухъа цо херав чи вачӀидал, тӀаде виччазе ресги гьечӀого, гъос абула гъов чиясда ГӀали асхӀабица: «Мун рикӀкӀадаса вачӀарав чиги вугевлъидалила, дир вас. Жинца мун, ай чиха, гурду рагьилила дов устар ругеб рукъалъул цо гурдунисан дур бер чӀвазейин», – абун. Додин рикӀкӀадаса вачӀарав чияс абунила: «АгӀазаналлагь, Аллагь цӀунагин жив, жинца устарасул адаб теялдасан гурдунисанги балагьунин», – абун. Жакъа нилъ устарзабазул гурдунисан кин балагьуларел, хӀежалде арал чагӀазул гьаб хӀал букӀула дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, равзаялда цебе бугеб картӀинисан жанире къулулеб щибде гъуба жаниб бугойин абун. Нилъеда лъала, кинабниги жо инсанасе щулеб жиб букӀи инсанас адаб цӀуниялдасан. Адаб цӀунизеги инсанасда бажарулареблъи, жинда гьеб адаб цӀунулеб къагӀида лъан гуруг. Цин-цин цо бакӀалда жиб адаблъун бугеб, цоги бакӀалда адаб гьечӀолъилъун букӀине бегьула. Цо бакӀалда адаб гьечӀеб жо цоги рахъалда адаблъунги букӀине бегьула. Ва гьеб киналдаго нахъ гӀунтӀизе кканани, чи вукӀине ккола жиндие динияб бичӀчӀиги лъайги бугевлъун. Ва гьеб динияб бичӀчӀиги лъайги инсанасе щоларо, хасали сардал жинца телевизоралда цевеги тӀамун ва хвалие жинца гӀуж куцалъе диналъул дагьа-макъал жалги гьарун, ва гьединан исламалъул бичӀчӀиялде щварав чи щивго гьечӀо. ЦебегӀанго мутагӀилзабиги рукъуре ахӀун, мавлид гьабулаго, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс гъозда абуна: «Нужеда ккугейила гьаб нужее гӀадинин гьаб бокьухъе гьабизе букӀараб цогидазейин», – абун. 30 сон байдал лъанила жинда как ахӀизе. ГӀемераб вухиялъ жинца гьеб къоялъ къуинагӀан ахӀанила как, къуинагӀанха, къуинагӀан ахӀанила как. Ва 30 сон бараб махалъ къуинагӀан как ахӀарав СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, 17 сон индал, гьелдаса хадуб 47 сон жиндир бараб заманиялъ жиндие балъго тӀарикъаталъул ижаза хъвараздасан вукӀана. Амма жинца цӀакъ бахъана жив Аллагьасде улеб нухалъулъ. Жинца гӀелмуги тӀалаб гьабуна. Биххараб русу, басрияб ЧӀикӀаб русу ва хъизанги лъималги цӀияб ЧӀикӀаб русулъ, гьанже бугеб ЧӀикӀал живца гӀумру гьабулеб бакӀалда балеб мина, ва гьелдаго цадахъ Дубкиялда, охранаялда вугев Патал ХӀажиясухъа бусулеб дарс, жиндир Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, эбги часовой будкаялда жаниб хъваши бахъанани чи тӀаде вачӀулев вукӀиялъул гӀаламат, тӀехь къазе кколеб, бахчизе кколеб. Гьединан цӀакъ бахъун гуреб анани, довги доб макъамалде щвелароан. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Валлазина жагьаду фина», гьел гӀадамалила жинде улеб нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъарал, «ланагьдияннагьум субулана», жинца гьел тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларин абух. Нижеего гӀажаиблъизабулелдасан ккола, сунцерахъа нижехъе исламги бусун рачӀарал гӀурусал, яги бихьинчи, яги чӀужугӀадан, жакъасеб къуялъ гъоятула нилъер бусурбабазул наслабазе Къуръаналъул дарс кьулей. Жакъасеб къуялъ гъол ратула нилъее гӀелмиял дарсал кьулел, нилъеда бугеб багьана щиб? Жакъасеб къуялъ нилъер хабар гӀемерлъун буго, гӀамал гьаби дагьлъун буго, гьиммат кӀвар сунккун буго, чӀанда гӀемерлъун буго. ГӀемерисеб нилъеца тӀамулеб заман кафе-ресторанахъги, кофейнабахъги букӀун, нилъеда лъазе ккола тарихалъ цониги чиясе Аллагь лъай гьединан жиб хӀасуллъичӀеблъи. Нижеего бицаралдасан ккола, ва гьединго нижедаго рагӀаралдасанги ккола, тӀоцеве тӀарикъаталде жив лъугьараб замания СагӀид Афандияс Шах-МухӀаммад ХӀажияв абун кӀудияв мурид вукӀана ЧӀикӀас. Довгун цадахъ жодор хабар ккун букӀанила, рукъу бугеб буцӀи-панз бичизе, бакъани гӀужалъ гъолъие хер цогидаб балаго вирдазе регӀизе тулел гьечӀин абух. Жакъасеб къуялъ нилъер бищун гӀадада хвезабулеб заман бакъани гӀуж буго. Жиндицаго хвезабураб гӀечӀого жиндир диналъул вацасухъе инегун досулги хвезабула. Гье, жакъа нилъее къварагӀаралдасан ккола нилъее Аллагьас кьураб нигӀматалъе шукру гьаби. Доб бицун гӀоларо. ХӀакъикъияв муридас устарасул бицуларо, хӀакъикъияв муридас цӀакъ бахъула устар жиндаса разиявлъун вукӀиз. Гьелъ хъвадулеб ал-Имаму ШагӀранияс: мурид кколарила устар веццулев чи, мурид кколила устарас жив веццулев чи. Нилъеда асхӀабзабазул гӀумруялда авараг веццулел жал гӀемер рихьуларо, нилъеда гьел рихьула аварагас жал реццулеллъунги ва жодоца цӀакъ бахъулеллъунги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жал реццуледухъан жал рукӀиз. Гьелъ гъоб такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи щвезе кканани, кӀиго куц хӀалтӀизабизе ккола, цо чияс зикрабазда тӀад чӀезаби. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалелдасан ккола, ихлас камиллъулареб тӀарикъат гурелдалъун хӀакъикъиябха, букьа-букьараб гуреб, тазкият бачӀулареб, талкъин гьечӀеб зикруялъ гурунани, напсул амараталъул сифатал тӀагӀуларел латӀаифал рацӀцӀизе азкарал гьарун гуруго. Гьеб буго цо нилъеда лъазе кколеб жо. Инсанас Аллагь рехсеялда тӀачӀиаби, даран-базар гьабулавги чи вукӀине бегьула Аллагь рехсулев. ШаргӀалда рекъун чияс даран-базар гьаби, гьебги зикрулъун рикӀкӀула гуреб анани, Аллагьасдаса гъафуллъун гъов вукӀарав анани, гъос шаргӀалда рекъун гъов гьабизе букӀичӀила. Ва кӀиабилебги чияс фикру гьаби, радал бакъанида фикру гьабулевлъун жив вукӀи. Нуеца халабе, цо чи ине вуго гьаниса ЦӀобокьа рекӀун Москвалде, поездалда. Поездалда улаго нилъеда лъала гъуя проводница абулей гӀадан йикӀул. Нилъ жанир рекӀараб купеялда жаниб гъолъ долларазул сумка лъуна. Меседил цӀураб сумка лъуна, ине дур поездги буго. Гьединанго евроялъул цӀураб сумка лъуна, ай, гӀемераб гӀарац рикӀкӀун бажарулареб. Гъо поездалда тӀад дуе бусизе ресги гьечӀо, гъуба бугеб цо кафеялде ун чай, кофе гуруго. Гъоб дурухъ цӀун бугеб гӀарцуца дуе щиб кьелеб, ине поездги бугеб, поездалдаса гӀодове рещтӀидал дуда цадахъ цониги сумкаги биччалеб гьечӀо. Гьеб буго жакъа нилъер мисалха. КагӀан гӀемерал чумадаби дир рукъур лъуниги щиб, дир ине поездги букӀун, къварагӀараб бакӀалде цадахъ доб бусизе таможниялдасан виччаларовги вукӀунха. БитӀараб буго хӀажат ккун чияс жо гьаби. Амма хӀажаталдаса араб куцалъ чи лъугьи, хъагӀи, хъантӀи, жиндир диналъул вацасдехун къацанди, досие хӀалихьалъи, хияналъи жинца гьаби, досул налъаби жинца кьунгутӀи, гьеб кинабго цадахъ бакӀарараб гӀарцуца ва гьелъул цӀурал сумкабаз щиб инсанасе кьелеб, ахиралда поездалда тӀад жибги тун гӀодове рещтӀизе кколеб. Гьеб инсанасда бихьизе ккани, поезд улебищ буго, чӀунищ буго, инсан вукӀизе ккола загьирияб беразул бихьиялдаса батӀинияб беразул бихьи балагьиялде вахъулевлъун. Цинги Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс абухъе лъугьула, инсанасулила напс балагьулила дуниялалъул берцинлъиялде, чӀухӀиялде. Амма инсанасул ракӀ балагьулила дуниялалдасан гӀибрат халабиялде. Гъосда дуниялалъулъ бихьула, дуниял жиб къасе руизегӀан тӀаса инеб жо букӀи. ЛъикӀал чагӀазул рагӀаби рекӀеде щула, гӀаламул мулкалда улкаби ккурал мулуказул ахир сунде буссулеб, месед гӀарацалде мугъчӀван хьвадарал чӀухӀарал ханзабаз хабалъ щиб улеб абун. Гьединанго тӀугьул сагаялда тӀад рантаниги, тӀингъилъ данделъула дозул цӀуку тӀехь, кьер-кьераб квен кванан кеп бусаниги, руссула ахирги хасаб рукъуре абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, радал бакъанида гьабулеб инсанас хвалил пикру жинца къутӀизе тунгутӀи, букьани рабитӀа абе гъолда, букьани пикру абе гъолда, букьани связь абе гъолда, нилъ рукӀине бегьуларо цо гӀабдалас бица-бицараб жуялдаги нахърилълъун, нилъеда ракӀун тарав тухтерас хъвараб дару нилъеца гӀодобе рехулелдасан. Жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унти гьеб бугеб киниги. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гъиза чиясе квен рухӀалъе, гьеб букӀи зикруги фикруги. Гьеб кӀиялдасагун чиясе чара гьечӀеблъи, кидаго даимго рехсулев Аллагьги кӀалалъ абичӀониги, чи кидаго Аллагьасдехун хиялалда вукӀи, ва гьелдаго цадахъ жинца гьабулеб фикруги жиндир улеб гӀумруялъул, жив гьечӀого вукӀине, хӀакъикъаталда берал кьуниги Аллагьас бихьи кьечӀездасан, гӀундул кьуниги рагӀи кьечӀездасан. Гьединанго черхалъе чиясул гъиза квен щибин абунани, черх инсанасул доб рухӀалъе мутӀигӀлъизе кканани, долъ абидал рогьалил какдеги вахъизе кканани, долъ абидал лъикӀаб гӀамалги гьабизе кканани рухӀалъ, долъ абидал Аллагьасул нухалда хвезеги кканани, долъ абидал жиндие бищунго бокьулеб дуниял Аллагьасул диналъе гӀоло хвезабизеги бокьанани, рес гьечӀо гьес жинца хӀалалаб бацӀцӀадаб квеялда тӀадчӀей гьабиялдасан. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалелдасан ккола шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисриялда цӀалулеб заманаялъ хвезегӀан цере ниж Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадихъе щвана, къуддиса сирругьу, зияраталъ. Ос нижеда абуна квен нужецаго ищила гьабулеб, дир вас, доз ищила гьабулеб абун. Неца абуна квен, неца гьабулин, квен гьабизе гӀарац доз кьулин, цӀакъ лъикӀ бугин абун. Гьелъ кӀванагӀан мурид абулев чи вукӀине ккола жинца жиндир чехьалъе гӀадлу гьабулевлъун. Бата-батараб жанибеги чӀван, щвара-щвараб гьекъезеги гьекъун, бегьулищ бегьуларищи миллатги гьабичӀого, кинаб Аллагь лъаялде инсанасул хьул букӀулеб? Гьеб буго букӀулареб жо. Живго ХӀасан устарасе, къуддиса сирругьу, гьединал жала зарал гьабидал, гъува авалалда вугев муридасул хӀал кин букӀулеб? Гьеб жакъа лъазе къварагӀаралдасан. Дагъистаналъул муфтий АхӀмад-афандияс жинцаго бицаралдасан ккола, магӀарухъа шагьаралде щвезегӀан 2-3 сагӀат балила машинада рекӀулев чияс, рекӀун вачӀулев чияс. Гьеб бакӀалда нухда кванилукъалдаса цо дагьабго квен гӀодобе ккунин абун, нухда батараб кафе-рестораналде кӀанцӀунинчӀого, рукъуве щвезегӀан чӀезе бегьуларищил. Амма нилъеда лъала чамас жакъа рукъов квен гьабулеб. Чамалъ жакъа рукъов квен гьабулеб, чанги семьяби рукӀи шагьраба хъармухъча гьекъезегицин кафебахъе рачӀулел радалисала хъизан-кулпатгун, амма рукъов кухонный мебелал гъозул миллионал кьулел рукӀул. Кинабго балагь ккола нилъехъ гӀарац гӀемерлъи. Мискинаб махалъ инсан гӀемер жоялдаса нахъ чӀварав вукӀула, амма буцӀцӀи гӀемерлъараб заманаялъ буцӀцӀуца инсан цо хӀалалда толар. Гьеб буго жакъа нилъер ригьнал риххиялъеги бугеб сабаб. Гьеб буго нилъ Аллагьасул нухалде лъугьарал ругониги, нилъер машина лъикӀ хӀалтӀизе тунгутӀиялъулги бугеб балагь. Нуца халабе, кинавниги чи вукӀула очередалда чӀун, бацӀцӀадаб бензин бугеб бакӀалда, хасго хири-хирияб машина. Машинаде тӀулеб бензиналъулъ мухӀканлъи гьабизе лъала гъосда маххул къалиялде жанибе, амма жиндирго къалиялде жанибе тӀулеб жоялъул гъосие ургъел гьечӀо. Гьелъ ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу, жанибе улелъул гурони ургъел гьечӀев чи къватӀиб бачӀулелъул гурони багьаяв вукӀуларин абун. Жакъа къуялъ нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо гьеб бу, кванда цебе дугӀа-алхӀам гьаби, силсила цӀали, цере рукӀарал чӀахӀиял херабазул букӀараб лъикӀаб гӀадаталдасан букӀана гьеб, жакъасеб къуялъ къуйдаса къуйде жиб кӀучун ине бугеб. Цинги гьеб Аллагьасукьа хӀинкъи чиясе щвараб заманаялъ гьеб чи кӀодо гьавулеб жо. Аллагьасукьа хӀинкъи. ХӀакъикъаталда хъулухъа чи кӀодо гьавулар. ГӀарцуца чи кӀудо гьавуларо, нилъеда ккулаго кӀудо гьавун вугевин абун, амма хӀакъикъаталда вукӀулар. ХӀакъикъияб кӀудулъи гьеб ккула Аллагьас Къуръаналда рехсараб: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи атқакум», хӀакълъунго нужер Аллагьасукьа хӀинкъулел гьел ругелго Аллагьасда аскӀор хириял абун, абичӀо чӀегӀерав абун, хъахӀав абун, абичӀо цогидал абун чанго батӀа-батӀиял тайпаби, абуна: «Инна акрамакум гӀиндаллагьи атқакум», нужер Аллагьасда аскӀор тӀадегӀанал гьел ругила Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъарал. Ислам гьеб ккула, кагӀан мун Аллагьасде гӀагарлъанагӀан, Аллагьасукьа хӀинкъанагӀан, мун Аллагьасде гӀагарлъанагӀан, мун Аллагьас тӀадегӀанавлъун гьави. Ал-Имаму ШагӀранияс рехсулеб бу, Якъутул ГӀаршиясда аскӀо ашрафаздасан цуяв вукӀанил, ай хирияб насабалъул гӀадамасан. Дов Якъутул ГӀарши, дов байбихьанила кӀудо гьавизе, жиги-жуги чӀегӀеравгицин вукӀанин бугин ккул. Дов кӀудо гьавизе лъугьанил. Гьанже гьав ашрафазул аскӀов вугесда квеш бихьанила гъов кӀудо гьави, жив кӀудо гьавичӀого. О, Якъутул ГӀаршияс гъосул гӀинде щуранила. Жив дур умумузда нахъвилълъанила, аз жив кӀудо гьавулев вугила, гӀалимал дур умумузда нахъвилълъиналдалъун. Мун жиндир жагьилал умумузда нахъвилълъанила, мун кӀудо гьавулев гьечӀин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, лъида нахъ нилъ рилълъинел. Нилъеда лъазе ккола Аллагьас нилъедехун хитӀаб гьабун букӀи, нилъее аварагасда нахърилълъиналъулъ усва, берцинаб нахърилълъи букӀи. Гьанже нилъ балагье, вацал, нилъеца гӀемер бицула суннатазул, авараг вукьиялъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ асхӀабзаби рукьиялъул, вализаби, шайихзаби рукьиялъул хӀад гӀурхъиго букӀулар, кӀал буго, гаргадизе биччанани ракьа гьечӀеб жо. Амма рукьи чияс хӀакъ гьабизе ккола гӀамалалъха. ГӀамалалъ хӀакъ гьабизе ккола. Имрал Къайс абун чи вукӀарав рукьулъ фаналъарав, Лайлая гӀоло жинца рухӀ кьезеги хӀадурав, Исуца жив хӀежалде вачидал КагӀбаялда сверухъ тӀавафги абун дугӀа гьабизе Лайла кӀучараб къо кьейин абун, дос дугӀа гьабунила, БетӀаллагь, дуца жиндие Лайла кӀучараб къо кьугеги кьугейин абун. Ал-Имаму Гъазалияс рукьул бицулеб бакӀалда рехсулеб ккола: «Амурру гӀала дияри Лайла», жив Лайлал къват ккун ин вугила, «укъаббилу зал жидари ва зал жидари», жинца гьаб къадалда, доб къадалда убачалги гьарулаго, «ва ма хӀуббу жидари шагъафна къалби», жиндир Лайлахъ дол къадал лъелабаз гурила жив машгъул гьавун вугев, «валакинна хӀубба ман сакана дияри», дуе жаниги Лайлаца вугин абун. Нуца хал гьабе нилъер чамасул гьеб хӀал букӀулеб, гӀумра-хӀежазде хьвадаригун цадахъ гьев Имрал Къайси Лайлал авалалда гӀадинан, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Мадинаялда сверухъги, Равзаялда сверухъги. Гьединго нилъер чамасул гьеб хӀал букӀулеб КагӀбаялда сверухъ. Гьеб ккола хӀакъикъияб рукьи. Гьеб хӀакъикъияб рукьуда тӀад гурунани пихъги балар, гьеб рукьиги чияс хӀакъ гьабизе ккола. ХӀакъ гьабизе ккола. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, вацал. Гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола, мурид абулев чи букьу-букьухъе вукӀизеги бегьулар. Щайин абунани, бацӀцӀадаб жоялда тӀад чуруклъи хехго бихьулеб гӀадат букӀула. Гьелъ мурид абулев чиясда лъазе ккола жинде щвараб хъублъи, жинда цере ругездеги щулелъ, устарзабазеги щулелъ, гьеб гъосда кӀучезе рекъолар. КӀванагӀан жив вукӀине ккола жинца тӀарикъаталъул сурат берцинго цӀунулездасан. Нуца хал гьабе табигӀиязда, асхӀабзабазда нахъ рачӀаразда авараг вихьичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма асхӀабзабаз бихьизабуна жодоца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сурат хӀакъикъияб куцалъ. Гьеб ккана сабаб жодоца исламалде гӀадамал гӀемерал ахӀи. Авараг вихьичӀониги, авараг вихьараз бихьизабураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул берцинал тӀабигӀатал, берцинаб хьвад. Гьеб ккана сабаб, къокъаби ккун, къокъаби ккун асхӀабзабазда сверухъ гӀадамал ракӀари. 22-абилеб гьижриялъ Дагъистаналде щвана тӀоцересел дугӀатал. Дербенталда нилъеда гьезул хубал рихьулел киниги 22-абилеб гьижриялъ. Гьеб ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накълулъун 11-12 сон. Дагъистаналде щвезегӀан гӀемерал чанго нациябиги жодоца къотӀун, ва гьел кинаниги нациябиги исламалде ахӀулаго, амма жодоца гьарурал хасал институтал рукӀичӀо цин красноречиялъул ва гьединго мацӀал лъазариялъул, жал гӀадамаздехун кӀалъалел рукӀана хӀалияб мацӀалъ, хӀалалъул мацӀалъ, гӀамалалъул мацӀалъ. Жодоца гӀадамазда берцинал тӀабигӀатал рихьизарулел рукӀана бицун чӀечӀого, гьеб ккана сабаб къокъаб заманиялда жаниб гӀемерал чи исламалде рачӀи. Гьеб ккана сабаб чанги бакӀазда жал нахъ руссун аниги, жодор автӀаназде, ватӀаназде, яги жал хваниги, дин бусарал нилъер умумуз ислам музаде нахъе рехунгутӀи, жодоца гьеб щулаго ккве. Гьелъ нилъги гъобго мангьаж нухалда рукӀизе ккех. Нилъ дуниялалъул дагьа-макъаб берцинлъиялъги къуязги гуккизе рукӀунгутӀи, кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъи тӀоцебе нилъеца Аллагь рази гьавизе. Хадубехун нилъеца авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рази гьавизе. Хадубехун лъикӀал чи рази гьарун, рази гьарун, рази гьарун, гьебмаха ахиралда рази гьайи чӀужу гурищха? Нилъер щиб бугеб, тӀоцебесеб очередалда чӀужуяз рази гьайизе ккола. Яс русасе кьулигониги гъой рази гьайизе ккола, гъолъ абураб банкетный зал кквезе ккола. Цинги васасе ячулигониги чумадан гъолъ абураб гьабизе ккола, гьеб бакӀалда Аллагьги вукӀуларо, аварагги вукӀуларо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъее Аллагьасул дин лъабабилеб, ункъабилеб даражаялдаги лъун, нилъее къварагӀун буго асхӀабзабазе гӀадинасеб гӀиззатги тӀадегӀанлъиги. Аллагьас Къуръаналда нилъедаги абулеб букӀун: «Гьату бургьанакум ин кунтум садикъин», нуца хӀужжа бихьизабе, нуж садикъуназдаса ратанин абун. Гьел кидаго нилъеца Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе ккола. Мадугьалихъ батӀалъи гьечӀо, хӀалтӀулъ батӀалъи гьечӀо, хъизаналда гьоркьоб батӀалъи гьечӀо, чӀужуялъ Аллагь разилъи тӀалаб гьабуна, русас Аллагь разилъи тӀалаб гьабуна, гьеб семиялда гьоркьоб кидаго дагӀба-рагӀи букӀинищ, кидавцин букӀулар. Амма чӀужу батӀаяб галактикаялда, Марсалда йиго юржанхъиле цо модабазда гьоркьоб. Ав русги вуго Юпитерда дувас гӀебеде вуржанхъилев, кӀиго батӀа-батӀияб галактика данделъун нужеда бихьани? Нижеда рекӀедаса уларо церегӀанго санабаз Хасавюрт базар хъирщун цуязда бахӀаралъе гурде батун гьечӀо ракӀ рекъараб. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абулан, хӀежалдаса нахъ вуссулаго гӀемер рещтӀулан дов Сириялда сайгъатал усизе, ниж хьвадиларищ гъого вачун цадахъ. Тукада жаниреги ун кӀудияб тукада къватӀире чи рачӀидал, ракӀ рекъараб жо батичӀинан гъос гӀемер абулан нижеда цебе, я дир васила, кӀудияб тукада ракӀ рекъараб жо гьечӀогойищила букӀулеб. Хасавюрт базаралде инеги ун, бахӀаралъе гурде батун гьечӀо ракӀ рекъараб. Дой бахӀарай ячун хадуй. Цо чанго муцӀаздасан доб ригьин биххун буго, доб бахӀарасул, дой бахӀаралъул фигуралда ракӀ рекъечӀого. Гьеб буго. Нижехъе цояй ячӀана цо ригьин гьабиялъул данд базе. Алъ абулеб буго цинги ясалдехун гъолъул цӀарги абун, цинги ха истихараги бачӀун бугила, щибила гьабилеб. Алъ нижеда абулев эбелалъ вас лъикӀав вас вугила, жодода лъалев васги вугила, амма ясалъе вукьулев гьечӀила, къукъав вугин абун. Киналго стандартал киса харалайил. Нуца халабе исламалъул тарихалда гьес стандартал кида рукӀарал. Исламалъул тарихалда тӀоцебе иман халабула. Исламалъул тарихалда Аллагьасукьа хӀинкъи халабулан, нилъеца динги мугъзада нахъе рехун гьарурал ригьназ нилъее щиб кьелеб, цуял Марсалда, цуял Юпитералда нилъеца цеве бицухъе. Кинабниги жуялъул аслу гӀайибалъул нилъго руго, Аллагьас жиндир лагъзадерида зулму гьабулар. Нилъеца асде-досде гъосде бала, магӀарухъ абула кибего гъугъараб гъуни магӀардейин абун, кинабго жугьутӀазде базеги ругьунлъун ву. Нуеца халабе, гьаб жиб-жиб 10-10 метралдасан гьарурал лежачкаби гьаризе Тель-Авивалдаса жугьутӀалищ рачӀаралха? РачӀичӀо. Гьагъа буго нилъер невоспитанный молодёжалъ машинаби хъамун туларуго, нилъго нилъеда хӀинкъиялъ нилъеца гьаризе ккарал лежачкаби. Букьани еврей абун цӀар лъе гъолда, букьани лежачка абун цӀар лъе гъолда, букьараб цӀар лъе гъолда. Кинабго жуялъул балагьалъул аслу нилъго руго, нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъунгутӀи, нилъ Аллагьасул амруялда нахърилълъунгутӀи, нилъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нухалдаса рикӀкӀад рукӀи, вацал. Бусурбаби къасе ругьизегӀан лъикӀлъизе камураб жо гьечӀо. Къасе ругьизегӀан диналде руссах. Амма диналде букьухъе чи вуссулар. Радал гӀаде вахъайин абун кагӀан дун ахӀданиги щив? Цинги ха, къасаваталъ цӀураб къаркъалаялъул чиясул. Чан вукӀуларо спортсмен кавералда тӀалъаб 5-4 сагӀат жинца заниматься авулаго тӀамулев, амма «ХӀайя гӀала салат» абидал адиял бурхун бажаруларищ? Духовный ирада, жаниса ирада. Гьадинасеб гьитӀинаб хъалияца вукӀула чи гелдезавулев, ай, вехе вегизавун, эхеде вегизавун гьавулев. Гьадинаб гьитӀинаб хъалияца щив мун? Духовный ирада, анив жанив МухӀаммад гьечӀо мага гурунани. Гьелъго МухӀаммад жанив вукӀизе кканани, гӀемераб салат битӀизе ккула. МухӀаммад жанив вукӀизе кканани, досул суннаталда нахъулев вукӀизе кканани, гӀемераб зикру бачизе ккула. ЦохӀо тӀажуги къукъабун, михъалги къунцӀун жанив МухӀаммад лъугьинищха? Лъугьуларо, гьелдаса бигьаяб жо щиб бугеб? Цо учузаб бугониги машинкаги бусанани, цо дагьа-макъа гъурщалги русун, тӀажу къукъ гьабулеб бакӀалдеги анани, лъугӀана чӀужуялда лъалеб батичӀунихъ. КӀудияб жо ишеб гьабизе бугеб? Жанисан ирадат букӀизе кканани, чи вукӀине ккула жиндаго тӀад хӀалтӀи гьабулевлъун. Жинцаго, жиндидаго кӀал гьикъиялдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо чиясехъ, щибго гьечӀо чияс. Чияца абун жо чияс бусуларо, живго жиндиего вагӀиз гьечӀевгӀан заманалъ. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, баргъичалда тӀад хъван букӀарабу: «Кафа бил мавти вагӀизан, я ГӀумар, дуе хвелалила вагӀзалъун, я ГӀумар», абухъ, жинца абизеги абуланила. Цинги чи хун вугин рагӀидал, цо къо бачӀинин ГӀумар хванин абулевги, чан ГӀумар хвечӀев жакъа нилъер заманиялде щвезан. Азарго гуроха, нус-нус аза-азар ГӀумар хвана досул цӀар лъуралха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъеда тӀаде гьеб къо щвезегӀан нилъ хӀадурун рукӀизех. Инсан жив даимаб жуялда хулах, даимаб жуялдах. Аллагь рехсулев чи Аллагь рехсулаго хула, хъалиян бухӀулев хъалиян бухӀулаго хула. ХӀасан устарасул цо мурид вукӀун вуго, рекӀел зикрабас гӀебеде вугев, килищги гьанкӀезавулев вукӀанила дос, рухӀ бахъулъ мех-мех гьадинги гьавулаанила, доб сунтӀ балев чи вукӀиялъ дов тезе кӀоларого. Цо дир гьалмагъ вукӀана лъикӀав диналъул вац, коронавирусалъ хварав, дие къо ккараб къоялъ кидаго ватизеги ватарав. Дос абуна, херав инсуда аскӀов жив вугеб заманаялъ хвалил мехталилъ жив как ахӀун машгиталде как базе индал жинца инсуда абунила, нагагь духъе щив вачӀаниги дуца дос малъараб гьабугейин абун. ВачӀидал абунила, вачӀанищин, вачӀанин абун дос, цуяс жинда хъалиян бихьизавулев вукӀани. Дов хъалиян бухӀулев чи вукӀиялъ хъалиян бихьизавулев вукӀани. Гьев чи ахиралда рес гьечӀо, жив ругьунаб жоялде жив вуссичӀого, инсанасул загьирияб нервный система кӀутичӀого букӀулар. Цинги жанисан байбихьула инсанасул жиндир рекӀел гӀуди загьирлъизе. Аллагьасукьа хӀинкъарав вугунани хӀинкъи, Загьиралда динияв абун вугониги, шагьват-лаззатазда нахъарав вугони, шагьват-лаззат ва илда релълъараб цоги-цогидабги. Аллагьас нилъее гьеб къуялъ хӀакъикъаталда нилъер батӀин, Аллагьас нилъер кӀалъазабиги битӀараб куцалъ, гьеб буго инсанасул ахирасеб остановка, гьеб бакӀалда талихӀав чи вуго, талихӀав чи. Щиб кьелеб чиясе, миллиардер вугониги, олигарх вугониги, ахирасеб точка жиндир ахир чӀужахӀалъубе иялъулъ бугеб. Аллагьас киналго гьеб бакӀалда ритӀизареги, ритӀулеб гӀамалалда тӀадчӀезе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кӀванагӀан нилъ Аллагьас гьареги лъикӀазде гӀагарлъулездасан, лъикӀазде гӀагарлъи тӀалаб гьабулездасан. Аллагьас гьезулги нилъерги арвахӀал тӀасияб гӀаламалда данде гьарун, гъуркьияб гӀаламалда чурхдул данделъулесан гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.